Sada nian wus sira, purana buncing piakta. Amuncaraken ikanang sarining Siwa puja, Siwa sampurna. Antian yata umi jelemaka prabawan ira matemahan yata Siwa Durga. Sakti sidi panuti sidi sekala. Gedé Gajah. Deleng-deleng yata ri prabawan sira. Brahmana buncing riwus anglaraken kanan Siwa sampurna. Duh, Gedé, Gedé Garanyam anaké buka I Déwa, sugra titiang ojah kadi atur Ida Paranda. Lumaris, lumaris, Raka. Kénkén kadi rasa tolih anaké buka I Déwa paukudan bapané. Yan suba kakéné tepuking I Déwa, wus bapa nglarang Siwa sampurna. Wantian mangen-angen sira rami bapa. Rikanan ikanang jana pada kabeh luir kaya mangké ri pangenan ikanang jagat kali. Kadi rasa engsek tangkah bapané, nepukin kahanan jagaté, para panjaké ada dini di guminé, malénan saja kén cara ané pidan. Kabeh ikanang jana pada wani pramada kelawan wiku brahmana pandita. Liu saja jani pertak janané, bani pramada kén sang maraga wiku, sang maraga pandita. Luir sama juga ketegeng paripolah ta Gedé Garanyam luir kaya mangké. Patuh kén cara ragané déwané. Gedé Garanyam saja bani pramada kapining paukudan bapané sang maraga wiku. Kéwala, natan mapasalah sira wadek Siwa Brahmana. Mapan kabeh juga ikanang brahmana pandita anilar ikanang sesana. Kéwala bapa sing melihang ragané déwané, coba kén ragan bapané. Mapan yén tolih bapa cara janiné, liu sang maraga wiku, liu sang maraga pandita, lepas ninggalang sesanané dadi sang maraga wiku. Kéwala, aja kita sekama-kama, aja kita sekarep kita. Yaca hamada-mada ri linggih sang maraga wiku. Kéwala dosan yén I Déwa nganggoang kita, sekama-kama sekitané déwané. Ila-ila dahat yayatika Gedé. Mapan ila-ila dahat yén I Déwa bani nyacat-nyacat sang maraga sulinggih. Men, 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 kadiang apan yén luir kaya mangké prabawan sira. Kadiang paran budin ta, kadiang paran ikanang idep ta. Yén Suba kéné tepuk I Déwa ragan bapané, kénkén lantas jani keneh I Déwané. Ba malénan tepuk prabawan bapané. Pasang tebisan pakulungan. Lugra sekuang ayo wang wané. Inggih Ratu, Ratu Sang Raka Pinandita. Wiakti wau titiang janten wau kadi mangkin galang Ratu. Yéning rereh duké nguni kaliput titiang antuk woma wangkara. Satripuné kaliput antuk titiang Ratu. Nika ngawinang titiang ten pracaya taler ring linggih Ida Sang Hyang Widi, don titiang. Né mangkin sampun Ratu nyinahang angga, sampun titiang galang Ratu. Taler ring Siwa Dwara, linggihang titiang katikel kawit. Lila sira yang-yangin paragan Siwa luir kaya mangké angrenga saturanta. Wéh, liang kadi rasa keneh bapané, ningeh cara atur raos I Déwané busan. Yayati ki utama yukti sida kita mulating sarira, mulating cenana, mulating angga luir. Né suba atiang anak ibu ka bapa. Pang sida ké I Déwa mulat sarira, kedah cara jani introspeksi diri oranga. Pang inget I Déwa kén padéwékan to kéto nyen cening. Mangké lengan kena pisanan sira rami bapa riki dah. Né jani melang nyen madingehang pisaman bapané kapining I Déwa. Bapa sawit nyang sira rami bapa. Yata amelaraken ikanang Siwa Keranda maka sedanda. Né, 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 jani dingehang. Apa ané makada bapa nganggon Siwa Keranda pinaka saranan mapintonan kalawaning I Déwa? Siwa inaran Widi, Karana ikaran wit utawi jalan diayateka. Siwa sing ja ada lén tegesné Widi pinaka simbol Ida Sang Hyang Widi. Karana pinaka jalan. Siwa Karana tan ana lén witning jalan anyujur angruruh kang Widi marikanang jagat. Jalané kal ngalih ané madan Widi sing ja ada lén madasar ban Siwa Karana kéto nyen cening. Sawitnyan bapa Brahmana Pandita kinucap putus sing sarwa wéda, putus sing sarwa banten, putus sing sarwa yadnya. Mapan bapa kasengguh pinaka Sang Dwi Jati, mulonang bapa mutus ikanang wéda, mutus ikanang yadnya, mutus masih ikanang bebanten. Sawitnyan marikanang Siwa Karana, ana kang kinucap genitri. Geni tetiga pinaka pangesenging saluir mala marikanang jagat. Mapan di tengah Siwa Karana ada ané madan genitri. Geni tri, geni tetelu, ané kal nyupat sananing mala dini di mercapada. Cita geni, kriatus geni, muah wana geni tan ana lén. Mangkana juga Brahmana Pandita luir kaya-kayang bapa. Pinaka utpeti setiti pralinan ikanang déwata. Mapan pandita cara bapané mula nglarang ané madan ngutpeti setiti pralina. Pang mralina déwata bapa, utpeti setiti pralinan kanang pitra bapa, utpeti setiti pralinan kanang manusa bapa punya kewenangan. Ngutpeti setiti pralina ikanang déwata, ngutpeti setiti pralina ikanang pitara, ngutpeti setiti pralina ikanang pertagjana kabéh, mula bapa ngelah kewenangan itu yang jening. Mangkana juga ngutpeti setiti pralinan kanang buta, bapa juga kewenangan. Ngutpeti setiti pralina ikanang buta kala, buta kaliné ané ada dini di Purloka, mula bapa masih ngelah kewenangané. Sawitnyan tan sida Brahmana Pandita yatmaka. Duh, sangkala I Déwa sing dadi lepas kén tata linggih lungguh Ida Sang Maraga Dwi Jati, Ida Sang Maraga Pandita. Ayo kita malupa witning siwa kesiwan, siwa masiwa. Dosan nyen I Déwa engsap. Dija I Déwa patutné masiwa kesiwan, dija patutné I Déwa masiwa. Mangkana bisaman sirama i bapa satmaka yang yang siwa maporah lawan kita nanar. Nah, kita nyen pitutur bapané kapining I Déwa satmakang bapa pinaka siwa sekala, sebapa pinaka yang siwa mapitutur kapining ragané Déwa. Inggih Ratu, satepung mibur ta wénten kadi lempas tel pawecana Ratu Maraga Siwa kadi mangkin. Taler tel wacana sané nuni, anggén tiang pantang sepat siku-siku ngingkinang jagat nusené. Mangkin tiang pacang mapamit, sida siwa karana duwé pacang linggihang tiang ring pamrajan, janten pinaka nyiwi Ida Sang Hyang Widhi Ratu. Wah, yan samangkana sira rami bapa lila, maweh panuran lawan kita, kawenang kita ngamit ikanang siwa karana, alungguh akan marikanang. Inggih punika suksma pisan Ratu. Lumaris, lumaris. Mapa kira. Ya, kelieng dadi jani tu. Hah? Elah perjalanan suba ida né madang wara nugraha. Inggih Ratu Pragayan Siwa. Niki siwa karana sampun sida gamel titiang. Ledang ten ngwara nugraha puniki pinaka sungsungan titiang iriki ring pamrajan, taler pinaka jan pamargi ring Ida Sang Hyang Widhi Ratu. Alah! Ya, Gedé Granyam. Mapan sadinaning mangkin nemoning tilem kalima, panabaya sira rama bapa piparaya asuci laksana. Enak lumaris kita, lumujug marikanang pamrajan sira rama bapa, lungguh akan ikanang siwa karana. Ya kadi sapunika ngiring mapamit Ratu, linggihang siwa karanané rika ring suci Ratu, ngiring, ngiring. Enak, enak lumaris kita lumujug. Titiang mapamit, Ratu, titiang mapamit. Uli sampun yan panemaya. Irika pasira pusanglebar maka pangadeg sira Brahmana Punca. Mangke yataku pangadegaken sira Sang Hyang Siwa. Siwa Durga, yata manjing marikanang prabawani. Piparaya juga yata. Oh, napak ikanang siti, anapak ikanang siwi, anapak ikanang pertiwi. Tansah manyomia marikanang catus pata. Uli sampun mingkiné maka perbawan ira. Siapa yata wani lumiat lawan Sri Hyang Hyang Ningsih? Uli sampun yan yata pada. Napak ikanan sira. Purbaya sira muncaraken. Sarining panglukatan. Kendi sepuh. Wah, Brahma Purwa. Wiswarem rinang markanan. Wong Brahma Genya. Langsung dan Wong Brahma Daksinam, Brahmanam Yatnas. Wong Brahmana Ritra, Rudranam Rinansuk Merkanan. Wong Brahma Cengkam, Asobyam Rinansuk Merkanan. Wong Brahma Utaram Wisnatem Rinansuk. Wong Brahma Sambu ning ngarsané Rinansuk Merkanan. Wong Brahma Madya, Siwam Rinansuk Merkanan. Wong Brahma Sunya Padmasan, Wong Brahma Tudit Gedi-gedi Mayem. Uri sampun yén mangkana. Mangesti sira markanang pura. Ngarcana Sri Hyang Siwa. Antian mentul. Metu tirta kawarna pecah. Tirta Sanjiwani tanah liat. Pinaka pangleburing wateking papa marga. Muncrat munggal. Ngarcana marikanang. Daksina mangesti Sri Hyang Siwa. Metu tirta kawarna abang. Tirta pawitra yadara. Pangleburing suwiling mala marikan. Mangis. Mangesti marikanang pacimba. Mercana pasira. Muncrat mula. Metu tirta awarna jenar. Tirta Kundalini. Maka pangleburing sarwa klesa. Mangesti aku merkana utan. Ngarcana pasira. Ontian muncrat umbul tirta awarna. Ireng ngatansah. Tirta Kamandalu pinaka pangleburing sarwa loka. Mangasti aku marikanang pati. Ngarcana pasriangsi. Muncrat mumul metu. Tirta awarna amanca warna. Tirta Kamandalu tanan. Pinaka pangleburing sarwa wigna. Sarwa wigna. Gelah patredah papa petaka. Kalebur jentistan Sang Hyang Siwa. Ri mangké pasira piparaya. Ada dalili sampun waspada. Mamuncaraken sarina tirta panglukan. Maka panyuda maladikanan sudis. Masesanjan ada dali pasir. Maka nyapuh-nyapuh seluruh malang ikan jagat. Anyapuh seluruh panca petakan ikan jagat. Anyapuh seluruh panca bayan. Siman, siman. Ada napak, napak kampus juga napak. Uli sampun sira paragan angadegakan kanan siwun. Paca! Pada mangesti. Piparaya hak. Ngadag wateking prasana. Lamakana kasidan, pangiring tapakan sira Hyang Hyang. Lumujuk marikanang catus pada panyomianika. Ya! Tuh. Kita. Sakingon-kingon sira Betara. Anjaran kayang. Wateking puja. Kala. Nenek. Enak. Wajib pada Manjing marikanang telapak-telapakan. Manjing marikanang sukun-sukunku. Kita canda manusia, tan duwé susila. Aja kita salimbang. Aja campah kita. Yan yukti kita, merdeka. Minggir, minggir, minggir.